Bethai takbai omo hai khwtwng bara angka hwnkha abono khaitaro de amtwi khainai yang twi par khaidi omono yang twi par khaidi hwnkhe kebeng surinai tagwi baidi haikhe tagwi baidi hingkhe hali kamu kiyo kakan kina de abo hingkhe to machine paikya hingkha khe machine ko hingkhe rigi kiyo gyango hingkhe tamo khainai yago muichama thokna di hingkhe muichama thokno sorogo tei rwsami hingkhe tei thurio khe thok phulwinani hingkha khe rigonai kiyoknai tei takthognai kwbangma borok no ritakna rongo haifano omo hai gana omono gana no suja tei naithok khaina ringya hingkhe abono bahai khe sujani naithok khainani ang tangna rok no saikha mane phunuknai naitongdi omono pulai kon khe soton kamo bwchara bwngwi thangnai hingkhe thuri no par khaidi hingkhe tei sikon khe sotonwi yang sotonka hingkhe oro rominai yang soton chidi hingkhe oro romwi sotonka hingkhe soman wngnai soman wngkhe naithoknai norok bo hingkhe try khaidi hingkhe norok ni rigonai ni gana naithoknai omo hai khe taka kai gana naithoknai tei rigonai bo naithoknai।